decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Septembor 2024, roibar. Duniya bérot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Mongdu Busidongot Ruáingga ókkolor uore kotol am kúfiyator uore gorédde iínor mutallek. Foila hóbor óilde, goto 6 tarikor din zalem terrorist Mog bagiye Busidongor Sindibrangor Mazor farar uggúa Ruáingga cóksiyot, zibar nam Daktor Junaid, híbare hoiyek din age lótiyare dóri nigil goi, yar bade 6 tarikor din aniyare mora gosái diye. Gosái diye de thaimor mazé fútli fidi, gar mazé honó kessú zohóm dahá no za fán, héndilla hálotor mazé ainné. Aniyare bade góror íbar femilire dhakiyare bade hoódde íbare dúwai diyare dofon gorí félo, hén hoi hókum diye, ar honó maincóre saitó no de, sirif saitó no donor wajá manúic ókkole dekíle bar kule hóbor zaibou, ar duniyaye zanibou, ar hondilla gorí maijjé de, hondilla zohóm asé de iín dekíbou, fothó bidiyo goríbou, híanolla bóliyare tinnúa foijjonto Mogor dhai bar dhahottú fara diye. Fuain suaindor foijjonto saitó no de, sirif bouwore dhakiyare gosái diye de. Étunor mazé dúwai diyare ekkuare dofon gorí meçittore hóborot de fán foijjonto Mog bagi ókkol accíl. Yar baade giyé goi. Aró issú loiyé de, añára maijjí de no, íba nizor gín nize mori giyé goi de hén hoi issú ókkol loiyé. Ar Daktor Junaid íbar umor óilde 44 bosór, ar íbattú guragara añctho zon foijjonto fuain asé, ehón beggún síñor ói giyé goi. Honó kosúri sára dóri nizai, noiya ilzam diyare mariyare cóhid gorí félaiyé de. Zalem terrorist Mog bagiye endilla mamela sirif ekkán no, háftar mazé, macor mazé cót cót házar házar Ruáingga ókkolore kúfiyator uore cóhid gorí féle nizaiyare oiya noiya boro boro ilzam ókkol di, ar kessúre eri dileyo beci issá manúic ókkol, ziín jowan ókkol ar fora-leká talim yafta sórbara manúic ókkol asé, híinore mari féledde. Yar baade zalem terrorist Mog bagiye aró Mongdur mazé Busidongot, Rasidongot komiti bañdedde Ruáingga ókkolore tahafuz dibou, ar duniyair muntu midiyar mazé Ruáingga ókkolore hána faní der hefazot gorér hén hoi Mogor kúfiyator uore endilla cót cót manúic ókkolore cóhid gorí féledde, yiáno report mutabek zana giyé. Hétolla hás gorí Ruáinggar ektivist lidar ókkolottú aró bicí bicí kucíc gorí ehón ehón Mongdu Busidong Rasidongor mazé kessú Ruáingga ókkol asé de hítarare e zalem Mog bagiye kúfiyator uore kotol am gorí manúic ókkolore beggún cóhid gorí féler, mari féler, bútore bútore oiya noiya ilzam di. Yiánore duniyair muntu aniyare ehón ehón Arkanot hás gorí Ruáingga ókkolore sef zon duniyaittú loi faribólla, di faribólla bóliyare kucíc gorónnan bicí zorurot óiye. Yar baade dusára zoruri hóbor óilde, aijja 8 tarikor din Bangladecót toitta gobormentor foren ministirir torfóttu ekkán zoruri hóbor niyalaiyé. Hóbor yián Dhaka Tribunottú rilis gorí baade hóborot dahá giyé de, ehón ehón zibá foren ministar Bangladecór Muhammod Touhid Husenor torfóttu boyan diyé de, ekzon foijjonto Arkanottú Ruáingga ókkol Bangladecór mazé aibó de hítarare no gosíbo de híanore boyan diyé. Ar ehón ehón ze manúic ókkol kessú aiccé híinoreyó wafes diport goríbolla, ar ziín border guard BGB ókkol asé hítara kucíc ókkol gorér ar hítara wafes deró. Ar ziín Bormar mazé ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanot lorai mukabela ói manúic ókkol jan basai Bangladecót aiyér de endilla rastar mazé gañçor mazé bicí bicí manúic ókkol aiccé, éçe bútore 12,000 foijjonto Ruáingga ókkol ehón aiccé Bangladecót, yar baade 50,000 foijjonto bordarot asé, ziín Bangladecót aibar intizaror mazé. Hé halotot honó ottór mazé Bangladecór mazé dubara manúic ekzon foijjonto gólibolla ejazot diya no zaibou, ar yián bilkul mana gorí diya giyé hén hoi Dhaka Tribunottú leikké de ettú zana giyé. Ar endilla bordaror mazé sokto sikiuriti di baadeyó kessú manúic ókkol aiyér de hítarare dórer, ar ítara dóra foredde aiyér de yó asé, ar hítarareyó wafes dibolla intizam gorér. Ar bordar lamba ónor zoriya fottí zagare sóoltiyó muckil ói zargói. Yar baadeyó kessú manúic susar gorí aiyér de ítarare dóri wafes dibar kucíc ókkol gorédde yiáno hoiyé. Yar baadeyó manúic aiyér de híinore sáhara dito mone hoór, mogor ehón foijjonto UNHCR-or data mutabek 12 lak foijjonto Ruáingga ókkolore fana diyé de asé, bolke yián zorurottú aró bicí ítara modot goijjé. Ehón dubara manúic aiyér de híinore ar honó endilla dibar nái. Hás gorí foóila lotiyaré de manúic ókkol 12 lak asé, iínor musibot foijjonto bicí dhoóñr ói giyé goi héen hoiyé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé e zalem koumi gobdar sudda háit ókkole ek kemot noóile ek kemot, ek dhákottú noóile ek dhákottú lagatar kucíc gorát asé de, kemor mazé dubara yó Rohingya ókkolore zulum goríbolla ar ítara takotoré zomaibólla, takotoré estemal goríyaré lagatar kucíc gorát asé. Yíantu hoiyóddin lóti óiye de Rohingya ókkol nizoré nize basibólla, e sudda háit zalem ókkolor mukabela gorí baade hoikkán kemor mazé foijjonto ehón hítara tái nofarér. Yíanolla guccá gorí ehón oinno oinno kemor mazé zaiyaré yó tarár takot estemal gorí Rohingya ókkolore becá becí zai zulum gorér. Héçe bútore Hákingfara kemor mazé yó aziya zaiyaré bout kún foijjonto kucíc gorí táikke, mogor Rohingya ókkol beggúlun ittifakor sáñte taráttu buz aiccé, e zalem iínottú basibólla bóliyaré torika honnán luwa foribó de héen hoi, tará beggúlun góttiya góttiya guñça koum thiañ, maa bóinain ókkol, gura fuain ókkol, biyaremma aremma iín foijjonto góttu neeliyaré ducmonor hálaf aiyaré tíaiyé. Yíanolla hé zalem sudda háit ókkol héçe góliyaré Rohingyare zulum gorí nofaríbolla Bangladecór ehónor gormentor torfóttu, hás gorí dipartment ókkolor torfóttu yó elan goríyaré hoiyé de asé. Yíanolla ítara héçe zaiyaré nofaredde yían oinno kemor mazé asé de manúic ókkolore zaiyaré goríbolla becá becí kucíc gorér. Ar dhákottú endilla Rohingyar social mediar mazé dhoilla bodhoilla video ókkol banai, ítarar hélaf, ítarar hélaf, óiya noóiya, endilla maiyafuain ókkolore estemal gorí, dhoilla bodhoilla endilla kessú dini alem foijjé de endilla alem ókkolore estemal goríyaré, ziín yar age goijjíl híin abbar nuwa goríyaré, Rohingyar somajor mazé tuli di dhoilla bodhoilla fitna ókkol endilla gorí félaibolla kucíc gorédde, zendilla mamela hían dhoóñr óiyaré muhajir Rohingya kemor mazé cánti notágok, hámica manúic ókkol danga fosadot perecanir mazé tágok, héndilla goríbar becá becí kucíc ókkol gorér. Duniyar mazé ekkán dolil asé de. Duniyar mazé kimot hoóde hían woktór uore, thaimor uore asé de. Wokto thaim fúrai zailé goi ar honó kimot notáke, honó cizor yían zendilla kimoti óibo goi. Zendilla misal, binna ekkán hóbori habos 5 thiañ di kiniyaré maincé fore, háñzoinna foijjó ói zailé goi mottor 1 kezi 5 thiañttú aró hom ói zagói. Motolob, wokto thaimor uore. Yá yó hás gorí muhajir Rohingya kemor mazé asé de maa bóinain ókkol, onora e thaim ibá wokto loiyaré ziyán ekkán goijjó, yían zodi aré homai félo de óile, tíai zogói de óile, bicí kucíc goríbo zalem ókkole. Mogor kamiyab óito nodon tuáñrar hátor mazé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.